السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, kita sudah berada pada malam ketujuh bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan segala ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Jamaah tarwih yang berbahagia. Ibadah salat merupakan dan mempunyai kedudukan yang sangat istimewa dalam Islam. Magiro sempajangnge mendapatkan kedudukan istimewa? Jawabannya, makkeda iyaro sempajangnge alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung tarimai ri Puang Allah Ta'ala, ri olo malebbina Puang Allah Ta'ala, ri alamul mustawa. Di mana ajaran-ajaran lain seperti puasa, zakat, haji, turunmi Jibrilu podangngi Nabitta, parentangngi Nabitta, sedangkan puasa langsung alena Nabitta menre langi pitu susungnge tarimai. Yang kedua, ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sempajangnge yang pertama kali riparessa ri Puang Allah Ta'ala. Awwalu ma yuhasibu yaumal qiyamati as-salah. Naiya pertama-tama iparessai matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala adalah sempajangnge. Tania puasae, tania sekke'e, tania haji. Sempajangnge. Wa iza salahat, salahat amalu kullu. Narekko madecengni sempajanna tau, makessing sempajanna tau, kessing manenni lalengnge. Wa iza fasadat, narekko majai sempajanna tau, fasadat amalu kullu. Maja manenni tu amala-amala lainna. Itu yang kedua. Yang ketiga, hadirin yang berbahagia, lalenna sempajangnge sininna yero rokonna agamae maddeppungeng manengngi ri lalenna. Itulah keistimewaannya. Lalenna sempajangnge engka sahada. Lalenna sempajangnge engka sempajang memeng paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Lalenna sempajangnge engka zakat. Zakat artinya bersih. Mapaccippa watakkaleta nennia pakeatta. Lalenna sempajangnge engka puasa. Narekko massempajakki, manreki, tidak de nassa puasa. Lalenna sempajangnge engka haji. Nasaba sempajangnge wajib mangolo ri kiblae. Semua menghitung. Itu juga keistimewaannya. Yang keempat, keistimewaanna sempajangnge adalah menjadi tiang agama. As-salatu imaduddin. Iyaro sempajangnge tianna agamae, alirinna agamae. Faman aqamaha faqad aqamad din. Nigi-nigi tau laksanakangngi sibawa madeceng, napakkeddi'ni tu agama. Tetapi wa man tarakaha, nigi-nigi tettangngi sempajanna, faqad hadamad din, naruttunni tu agama. Jadi, itulah empat keistimewaan napunnai agamae, sempajangnge dibandingkan ajaran-ajaran agamata yang lain. Sining tomalebbiku engka hadir. Sempajangnge makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa aqimus salata wa atuz zakat." Pakkedde'i, pannennungengngi sempajangnge. Kata-kata aqama beda dengan qama. Qama biasana ibettuangi tettong. Tetapi aqama adalah melaksanakan salat dengan syarat-syaratnya disertai dengan kehusuan. Itu yang dimaksud aqama, aqim. Jadi, de'na ilaksanakan bawang mi bawang. Harus dengan syarat-syarat. Sunnah-sunnahna, wajib-wajibna. Harus disertai dengan kehusuan. Inilah yang saya akan membahas. Bagaimana cara, pekkogiro carana ero sempajatta nawedding ilolongeng yasengnge kehusuan. Wedding ilolongeng makkeda itu rolo talisa'na sempajang. Sining to malebbikku engka hadir. Pappaggurunna anre gurutta engka tellu riolona. Sempajangnge parellu iyajeppui. Sebelum massempajakki, perlu diperhatikan. Pertama, wettunna majjennekki, ipakessingiwi jenne'ta. Berarti majjenne, berarti kita sudah mensucikan diri dari hadas kecil. Tania bawang makkadae ero lonro teta ripaccingi. Perlu to ero ipaccingi batetta, jiwata, atitta. Perlu ero ipaccingi sininna lasa-lasa batengnge iya engkae ri lalenna atitta, jiwata. Pada-padanna atakabborokangnge, asombongengnge, riae, siriati, harus itu dicuci, dibersihkan juga. Ikut juga dibersihkan. Yang kedua, ko purani majjenne, berarti tamani masigi e. Kita harus buka sandal, buka sepatu. Apa artinya itu? Itu simbol makkadai utinggalkan iro linoku yolo. Saya mau berhubungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salai wiro jolo linota. Nasaba ku itiwi tama masigi iro linota, bisa-bisa dalam salat kita imatoro ngerang. Harus kita tinggalkan. Pesangi jolo iro ya. Itaro iro linota, isaliweng. Jangan bawa masuk masjid. Aja ni pattama ri masigi. Yang ketiga, narekko meloni massempajang, riniakenni makkadae, iyana sempajakku, sempajang paccappureng terakhir. Nasaba iyaro amatengnge de gaga missengngi. Mungkin matu kita masih berada pada saat ini, matu subuh, de gaga. Tidak ada yang tahu. Kita yakinkan, makkada iyaro iyana sempajakku, sempajang paccappureng. Hadirin berbahagia. Idar itu tellu apa namanya, syaratnya sebelum kita salat. Narekko meloni muttama ri sempajangnge, aga sipadai diyakinkan, dipegau, yaitu hadirul qalbi. Hadirekenna atitta, nyawata. Aga naseng Puang Allah Ta'ala lalenna Akorang malebbie, pekkogi carana pahadiri atitta. Ya. Inni anallahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dzikri. Iyana Puang Allah Ta'ala Puammu. Fa'buduni, pada sempana. Wa aqimis salata li dzikri. Laksanakangngi sempajangnge nasaba miarengngerammu lao ri iya. Inilah hadirin berbahagia. Parengngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala maladde. Mega iro, de najampangi, assaleng massempajang mani. Padahal ini perintah pole ri Puang Allah Ta'ala. Aja massempajang paya, pakessingi parengngerammu. Agero marengngerang. Makkedai gurutta, itu ruhta yang ada di dalam hati. Nasaba marissengeng ri seseta idi sininna rupa tau yang kedua ri watakkaleta, yaitu tubuh kassaratta sibawa tubuh alusutta, iyanaritu ruhta. Iyanaro nyawata perlu kita juga, itulah yang mengingat, iyanaro marengngerang. Itulah yang marengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, narekko, apa namanya, kita sudah takbir, Allahu Akbar. Ipacce to iyaro, jangan cuma mulut saja. Ipacce to iyaro tau makkeda idi Ogie, tau tongeng-tongengnge engkae ri watakkaleta, yaitu ruhta. Iya engkae ri atitta. Ikut juga bertakbir. Jadi, mulut ini, timutta hanya merupakan corong. Pada makkokkoe umpamanya engka suara mettu ri corongnge. Dari mana sumber suara? Dari sini. Dari mulut. Makkotoro narekko mabbaca-bacaki lalenna sempajangnge, ruhta engkae ri lalenna atitta. Tau tongeng-tongengnge engkae ri lalenna atitta. Itulah juga itu. Bahkan itulah yang mengucapkan takbir. Iyewe timutta hanya merupakan corong. Iya sebenarnya mette'e ilalengngi, iyanaritu nyawata. Hadirin yang berbahagia. Nasaba iyaro menghadirkan hati atau ruh itu sudah wajib, perintah pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala ada dua versi ini. Makkeda Puang Allah Ta'ala lalenna Korang malebbie, "Wa aqimis salata li dzikri." Pakkedde'i, laksanakangngi sempajangnge nasaba marengngerammu lao ri iya. Nasaba ero arengngerangnge ri Puang Allah Ta'ala, de'tona mungkin makkedae engka pa irita nappa wedding irengngerang. Tidak. Menurut anre gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab menyatakan, makkedai, narekko engka umpamanya ada di macan atau singa yang meraung-raung, cukup raungnya saja. Bokkanami bawang engkalinga, mateppe'ki makkeda engka singa koro. Makkotoro Puang Allah Ta'ala. Cuma ada jejaknya. Jejak, semua alam jagat raya ini adalah jejak Tuhan. Tanra-tanra engkangenna Puang Allah Ta'ala. Tika meyakinkan bahwa engka Puang Allah Ta'ala riolota. Nasaba narekko massempajakki, kita berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Narekko makkutanai atakku lao ria, fa inni qarib. Udah puya ma, tidak jauh, ada macawe ma. Dan Puang Allah Ta'ala. Sining to malebbiku engka hadir. Yang kedua adalah to massempajangnge pada melaona tau butae. Makkeda magai, biasanya ero tau butae de' nakkitakan. Tapi diundang oleh presiden untuk menghadap kepada dia. Sehingga orang buta ini datang semuanya menghadap ke presiden. Bertemu ke dengan presiden? Bertemu. Berdialogkah dengan presiden? Berdialog. Melihatkah dia? Tidak. De' naita. Makkotoni lao-laona idi to massempajangnge. Kita berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bermunajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun tidak dilihat secara mata, tetapi bisa dirasakan dengan hati, bisa dilihat dengan hati. Itulah yang pertama. Yang kedua, naseng anre gurutta, narekko meloki khusyuk lalenna sempajatta, pakessingi parengngeratta ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, at-tafahhumu ma yaqra'uhu. Ipahangngi, iyessengngi ero apa yang kita baca. Nasaba narekko massempajangngi, tidak pernah berhenti kita berbaca, berdoa. Sedapat mungkin agi-agi ibaca, kita tahu, kita resapi maknanya. Tetapi mawatang tu, nasaba de' naulle resapi maknana narekko de' narisseng bettuanna. Kita harus resapi apa yang kita baca. Resapi maknanya. Allah. Resapi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kaminang maraja. Kita baca Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin. Kita resapi, Alhamdulillahirabbil alamin. De'to na perlu mabbettuang, nasaba engka tau-tau siladde menterjemah, tidak perlu. Yang penting resapi maknanya. Makkeda anre gurutta, nasaba iro angolongi ri Puang Allah Ta'ala, parengngerangi. Makkedaki, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi." Majeppu iya upangoloi rupakku. Makkeda anre gurutta, rupatta ipangolo lao ri kiblae, tapi hatita, jiwa kita menghadap kepada Dia. Mangolo ri Puang Allah. Jadi narekko engka tau napoadai makkeda, "Wajjahtu wajhiya," upangoloi rupakku. Puang iya pancajiengngi langi'e na tanae, tapi naletoi naengngerang. Itu makkeda anre gurutta mabelle itu. Nasaba lettina naengngerang, lettina pau. Jadi sining to malebbiku engkae hadir. Ini yang paling dasar. Iya mau bawangnge dua ewe. Kita meyakini adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. di hadapan kita. Yang kedua adalah sininna anu baca-bacae. Kita meresapi maknanya. Makanya dalam salat ini, ero pallawangenna siddi kedo-kedo ada biasa sejadah. Makanya supaya nyambung ngier baca-baca, kita barengi dengan takbir, Allahu Akbar. Allah. Magi? Supaya sisambungngi ro baca-baca, sisambungti parengngerangngi ri Puang Allah Ta'ala, kehadiratta lao ri Puang Allah Ta'ala. Saya ulangi, nasaba ermi ro parengngerangngi, zikir. Itulah sitongeng-tongenna lise'na sempajangnge pada isappai. Narekko jadi Puang Allah Ta'ala matto ri esso kiamat, iyamitu naita berapa persen parengngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai kita mendapatkan rapor merah. 50 mi persen. Wah, berarti merah. 60 sampai 70 sampai 90 itu bagus, nilai bagus. Tetapi ingat, degaga mulai 100 persen, hadirin berbahagia. Tetapi kita usahakan, usahakan. Sebab kita masih hidup. Perlu iyaro pakessingi sempajang. Tapakessingi sempajang. Aja lalo nalesse parengngeratta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyamitu matu kan dihitung berapa siaga ise'na sempajang. Sining to malebbiku engkae hadir. Insya Allah nanti subuh kita akan lanjutkan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.